Құрметлі жер сүйішілер! Яңа ғасыр каналында шығып келуші жырлы ғалі топшыру енді 12 илдан артық сәңғатке, жырға мұнға ғашық талантларыны барлай. Сіз енді Шоқтығына районларының өз ішен башқарушылары білен тонышып кеттігіз. Ә бүгін бізді қунақта татар эстрадысының легендасы Илхам Аға Шакиров, жершылары біз Зүхре Шарифуллина, Гүлдәне Хайруллинаны берген Сарман районынан келген талантлар. Әйдегіз конкурсының шортлары білен тонышып кетейік. Қотнышушылар үш түркімге бөлінәләр. Бірінші түркім – 7 ештен 17 ешке қадар болған мәктеп оқушылары. Икінші түркім – көңілләрі білен әлі хауман еш болған құрметлі ветеранларыбыз. Үшінші түркім – 30-дан 55 хам 60 ешке қадар болған артистлар. Конкурс 2 этапта өте. Бірінші этапта әр район телевизор қораушыларға талантларын тәғдім ете. Икінші этапта 2 районның ең ұста жыршылары қора қоршы жырлашып күш сынашалар. Бұ этапта жеңуші район томашашылар берген тоуыш санына қора белгіленешек. Шулай ұқ біздің конкурста жыршылар білен бір ретті хәуәскер музыкантлар да қотнаша ала. Әбіздің жыршыларымызға қа музыкантларға бәйәні, Татарстанның от қызанған сәңғәт ішліклісі, бек көп матур күйлер авторы Мәсғұт аға Имашев берешек. Өз ішен артистлардың шығышын безәуші, инструментал, ансамбль музыкантлары білен тонышып кетейік. Татар кейінің бүтін нішкәліклерін әйтіп беруші, скрипкіші қызымыз Дине Закирова. Бәрімі ойын құралларында нәқ бізнің шам мұңылы иттіріп ойнаушы Николай Кириллов. Баянда Татарстанның от қазанған артисті Нәжип Бәдреддинов. Шулай ұқ бүгін бізді қунақта Сарман районы Башқарма комитеті мәдәниет бүлігі жетекшісі Латыпова Гүлназ Гүліс қызы. Исән місіз? Гүлназ ханым, бізді де Сарман районы ижаты білен таныштырып өтсегіз еді. Жер маңға сарманыларыны аны қабатланымас маттыр табиғаты, сандуғашлар әмәләрі, таулары, шишмәләрі рухландырадыр мұғайын. Түбәгіміз талантларға ескеткіш бой. Районда ел сайын еш талантларыны барлап, үзілеп тауышы, өстіруші, көптірлі конкурслар, фестиваллар өткерілі. 2012 елда районымызда Татарстанның халық артисткісі Зүхре Сахабиев есіміндегі қам РСФСР-ның отқазанған артисті Қайтар Бегичев істелігіне бағышланған түбәгәрі жер бәйгесі өткерілді. Жеңушілер юл алып, Россия республика көлеміндегі бәйгелерді лауреат дипломат есімлері алдылар. Президент премиялеріне қиметлі бөлеклерге лайық болдылар. Милли мұнарымызны яңадан қайтару мақсатынан башланып кеткен татар мұны еш башқарушылар конкурсында Алина Прокофьева, Розалия Талибуллина, Алсу Хужина, Шин Милли жырлаулары білен таң қалдырдылар. Ел сайын муниципаль район башлығы Нафис Касимович Закиров ярдәмі білен сәхне костюмлары тіктірілі, музыкал жиһазлар алына, өзішен сәңғәтті актив қотнашушыларының бөлеклер ұйыштырыла. Узған ел Татнефть акционерлық жәмғайты ярдәмі білен Жәлел музыка мәктәбінің яңа бинасы совқа басты. Олға табада шылай жырлап, сәңғәтті бізін өстіріп, ешәсәк еді деген тілекті қалабыз. Гүлназ ханым, сіздің жыршылар түбәгінден келгенін енді біз аңладық. Ә конкурсыбызға кімдерін алып келдігіз, хам кімдерден башлайбыз бүгін бәйгіні? Бүгін біз беріге үлкен еште бұлсаларды, хаман жырны юлдаш етіп ешәуші, қызмет, хәм сәхне ветеранларын, талантлы бағаларыбызны, хәм түрлі үлкеді әшләуші өзәшінләрібізні алып келдік. Топшыруны бағалардан башлайбыз. Бағалар сәхне сізге рәхим етігіз. Жалаға тауашу, дұшаманы яуы ауған
Қойсауылдан келдің шындай мотор. Сарман районы Лека ауылынан. Біздің конкурсымызда да күрәшін жырлары қардайым яңғырап тұра. Ә бүгін бізге Лиана маңарша әлі ішітілмеген тұтыққы жырын башқарашақ. Лиана, сөз сенға. Баянда Мүнир Ғадиев. Сарман районының сәнғат мәктәбіне ерейлер. Оларында жер дәрісілерінде Расиха ханым Хамидуллины да оқилар. Расиха ханым, сізді талантлы балалар көп мә? Жетерлік.
бубалар барса да лауреатлар, койсыдыр кей конкурсларда лауреатлар болган окуучулар. Розали Талибуллина мына хәзер сезгә бурынгы җырыбыз Сәгать Шылбырын башкарып китсен әле. Рәхим ит Розалия. Сормандан келген еш башқарушылар жырлап өтті. Оларның ижатларына бәйе берер үшін, менің сізіні топшыруыбызның эксперті Мәсхут аға Имашевқа бересім келе. Рахмет. Мен қатерлейм, республикада сәнғат мәктәплерін ашу бір вақытыны модыға кіріп кетті. Хәр районда, хатта зұррақ ауылларда да сәнғат мәктәпләрі ашыла башлады. Міне бүгін біз соның нәтижесін урабыз. Сарманнан килгән сәнгать мәктәбендә укучы 3 кыз, ишесе дә менә дигән мәдәниятле иттереп, шын музыкаль иттереп җырларга өйрәнгәннәр. Бик зур рәхмәт Сарман сәнгать мәктәбе укытучыларына. Хәзер сүзне җырсыз яши алмаучы хөрмәтле ветераннарыбызга бирәбез. Рәхим итегез. Bye.
тарта уйлар хаман, тарта сина табан, кайын мина ялгыз шоколарда, сүйені шика. Марселия ханым, сіз телевизор қораушыларын өзіңіз білен яқыннан рақ тоныштырып кетсегіз еді. Мен ғымыр бойы шафқат туташы болып шыледім. Өзі біздің қастаханада ғымыр бойы енді жырныда юлдаш еттім. Бұл менің екінші профессиям дерге бұла. Yeah.
шаулап чәчәк отқанда сағынып байытама туған яқыларыма шомыт шаулап чәчәк Ешлігіме қайтам, елара аша, туғайларға яқты күлерге. Көбеліктен ұшып, гүлер құшып, Yashil urlarga Kuvalaktay ushub Güller kushub Menar ishin yashil Шақта суларыңа шумып ойнаған Ұнытма мен сені туған яғым Түн бұйы құлы ақыл бұйлар Мәсғұт аға, ветеранларыңыз да сынатмадылар. Сіз мұның тұрында не ойлайсыз? Дұрыс айтасыз, сынатмадылар. Сорман мұңсарлары деп атар еді миналарына. Әрқайсының мұңлы тауышы бар, музыканы тұйымылауы бар, ләкен өзіншәліктері бар, жеңел жырланмай тұрған, ұзын күйлерін алғанлар, ритмик яқтан да, интонацион яқтан да қатлаулы күйлерін алғанлар. Ләкен не сейініш жеңіп шықтылар. Бек сейініп отырдым Сарманның үлкенлері. Әлбәтті Сарманда балалар жырламыша кім жырласын, шушынды үлкенлерге қарап. Рахмет сізге үлкенлер, әкімлеріні алға таба өткәруіне мен тапшыру ақырында айтырмын. Білгенігеше біздің жырлық әлі конкурсында жыршылар ғына түгіл, әхәуәскер музыканттылар да қатнаша. Қазір менің сәхнені халық музыка ойын құралларында ойнаушыларға бересім келе. Рахим етігіз! Thank you.
бізді Сорман районының тоғын бір хавескер инструменталистлары білен тоныштырып өтесім келе. Бұ Рафаэль Ғайләжев хан Валентин Кузьмин. Обылар, әйтігіз әлі, сіз дуэт болып нешік ұйышып кеттігіз? Біз мұнан 4 ел әлік Собан тойында шыраштық. Қорасам бік матурғына бір бабай, мен атаба гармон тұтып келе. Мен дама тұтаба бұрылдым. Келіп көріштік, сүйесіп кеттік, гармонларын алысып ойнаштық. Міне сұнынан берілі біз дұстар болып қолдық, енді кел айырын салмай біз бірге. Рафаэль Абуя, сіз нәрсе деп әйтірсіз? Ол күрешім мен татар, рәхәтләніп сәхна яңыратабыз, халқымызны сүйіндіребіз, өзіміз қуанабыз. Рәхим етігіз, қазірді сәхнелеріні яңыраты біздің телевизорда қарауышыларыны шотландырып өтігіз. Мәсғұт абай, сіздің үш қотлауланды инструменталистларға да бәй беріге керек. Қотлауланды деп, музыка енді ол. Аңлап бұла. Мен бек сұқланып отырдым, мен әбу Арыстанов, Райл білені Фәрт Ғинатуллин. Біздің ауыз гармонларында ойнадылар. Гармонларына деп әйтіп болмай, түрлі ауыз ойын құрауларында ойнадылар. Демек, негіт ізләнушен, музыканы тұя, ярата, бұ енді өзіне бір түрлі ижат жемеші деп атыммен бек сұқланып отырдым. Құрайшы жегіті біздің
бик грамотный, нота белән уйный, композитор әсәрен уйнады. Шуңа күрә әйнде өлкән ике баянчыбыз безнең бик матур татар килләрен уйнап күңелебезне күтәреп куйдылар. Менә кайсылары үтеп китәрләр инде бераздан әйтермен. Хәзер минем сәхнәне урта буын вәкилләренә бирәсем килә. Рәхим итегез. Ташылап китим, нисек ялгыз итим, сыны буйында үскән талларына. Кала шишмәләрдә, белмим нишләргә дә, ташлап китә алмамаларына. Китсәм туган яктан, читтә бәхет тапмам, яшәрмен гел җанны телгәләр. Сырлым туған яқыта, сырлым сезінің қақта, қайымларым білен біргәлі. Сырлым туған яқыта, сырлым сезінің қақта, қайымларым білен біргәлі. Шырлар иде, жырлашырлар иде, таллары миңа туған дейерлі. Әгер кетсем алар, ен келер таллар, кете шәкілер миңа еріп. Кетсем туған яқытан, шите бәқіт тапмам, ешерімін кел жанны тілгелеп. Яқыта жырлым сізнің қақта, қайынларым білен біргәлер. Жырлым туған яқыта жырлым сізнің қақта, қайынларым білен біргәлер. Үскен шушы, жирнің мен бір қысы, китәрге деп қанат қағынымам. Қайғы шатлықларым, шатлық сағышларым, жібәрмәсілер туған яғымнан. Кетсем туған яқытан, шите бәқіт тапмам, ешермін кіл жанны тілгәләп. Жырлым туған яқыта, жырлым сізнің қақта, қайынларым білен біргәлі. Кетсем туған яқыта, шите бәқіт тапмам, ешермін кіл жанны тілгәлі. Жырлым туған яқыта, жырлым сізнің қақта, қайынларым білен біргәлі. Жырлым туған яқыта, жырлым сезінің қақта, қайынларым білен біргәлі. Шулай бәйләгән ул,
Сүзләрің нәсірің алдым сүйлебейік шуна сүйземәдің. Сүзләрің нәсірің алдым, сүзләрің нәсірің алдым сүйлебейік шуна сүйземәдің. Божымны солдым солларға, тибірендім елғаларда. Божымны солдым солларға, тибірендім елғаларда. Ойырылға шингіл түгіл, ойырылға шингіл түгіл, ежәріге дүнияларда. Ойырылға шингіл түгіл, ойырылға шингіл түгіл, ежәріге дүнияларда. Ойырылға шингіл түгіл, ойырылға шингіл түгіл, ежәріге дүнияларда. Орта буын вәкілдері де бик дәртілі жырлар жырлап өттілер. Мәсхут абай, сіз де оларға өзіңіздің фикіріңізді айтып өтсеңіз дейді. Сені сөздеріңе қосылам, Эльвира. Бик дәртілі жырлар жырладылар Рафат әфенді, һәм Наркис әфенді. Ләкин өзінің мұңлы тауышы білі мені әсер етті деп әйтерге мүмкін. Рәмзия Ғарифуллина әнімнің Ақ шәлі деген жыры білі. Мәсхут абай, ә қазір ғұмуми нәтижелерді ясап өтегенде? Ғұмуми нәтиже дегені біз, бізнің мені шушы бүгін жырлаған, бүгін қатынашқан еттәшілерден икшәр-икшәр кішіні келесі этапқа өткәріп жіберу, һәм оларға күндәш болған район білен ярыша-ярыша жырларға тәқдим ету болар. Балалардан мен екі қыз баланы өткәрмәкші болам, Розалия Талибуллина һәм Рузиля Бәдірттинова. Ветераннар Альберт Хабибуллин білен Марселия Гарәйеваны. Бүгінгі ярышта біздің музыкантларда қатынаштылар. Мені олар турында бірінші сөз айтып кеттім. Енді Сарман районының өзіншәлікті музыканты Арсанов Раил лайық шығыш жасар деп ойлаймын мен. Әм әлбәтті башқаларға тағын бір қат, әм бірнеше мәртебе болса да көрсетірге тілер едім мен Валентин Кузьмин білен Рафаил Ғилажевларны. Біздің соңғы түркімді жырлаған епташлардан Рафат Абдуллин білен Наркис Фархетдиновын тәқдим етем. Сарманларға жырлап-жырлап яшарға, оғышлар сізге. Рахмет сізге, бек зұр Мәсхут абай. Құрметлі тамашашылар, бүгін бізді қунақта Сарман районынан келген талантлар еді. Олдағы тапшыруларда олар өт көршілері Зей районы білен жүр мұңда ярышашақлар. Әбүгінге тапшыруымыз тәмам, келесі ұшырашуларға қадар сау болығыз!